So bila belajar agama dah selalu rasa minat selalu rasa minat. Apa yang membuatkan bila habis belajar tu nak sambung belajar kat Malaysia? Nah, akhirnya begini. Dari Indonesia dahulu, ini adalah pentingnya kita mengikuti arahan orang tua. Saya tak pernah bantah, Bu ya. Tapi dari kecil, saya itu punya cita-cita kuliah kat luar. Saya harus keluar dari Indonesia. Bukan sebab Indonesia ni tak baik lah. Memang tak baik. Tapi maksudnya dari sisi pendidikan. Oh, okay. Pendidikan Indonesia kurang sangat. Apa maksud dia? Berbanding dengan beberapa negara-negara lain yang dekat-dekat Indonesia, Malaysia lah atau Singapura, Indonesia tak ini. Dari segi apa? Pendidikan. Coba tengok university lah atau apalah. Tapi saya macam ada kenalan yang macam ambil medik pergi Indonesia. Kan? Yeah, maybe UNER. It's a good university. I mean, secara general. Indonesia, Malaysia secara pendidikan tak ini. Tapi dahulu alasan saya bukan karena Indonesia it's not that good. Okay. Tapi karena saya nak keluar. Nak merasa hidup. Continue. Saya nak merasa berjumpa dengan orang-orang luar, berjumpa dengan manusia-manusia baru. Sebab ya kita mendapatkan pelajaran begitu banyak ketika berjumpa dengan orang-orang baru. Nah, dari kecil abang-abang saya dahulu pergi Azhar, lalu pergi sini pula UIA. Abang-abang saya pula di UIA. Oh ya? Ya, dua. Okey. Lalu saya nak begitu pula. Saya nak keluar. Sejak kecil saya nak keluar. Ini saya cakap kepada Abu ya. Abu ya, saya... Stop cakap. Okay. Sebab kalau kadang cakap nanti kamera akan tungkar sana. So, okay, boleh continue. Okay. Abu ya cakap, nak, kamu mau kuliah di mana? Saya cakap, saya nak kuliah di luar negeri. No, jangan. Di Indonesia saja. Indonesia saja. Kenapa? Tak tahu. Mungkin sebab sayang. Bongsu lah. Bongsu lagi ketat. Yeah. Akhirnya saya nak keluar tak boleh izin. Oke lah. Sebenarnya saya dalam hati menangis. Saya dalam bilik menangis lah. Akhirnya saya nak masuk lagi kuliah ke Jogja. Minta izin kepada orang tua. Beda provinsi tuh ya. Saya jauh. Jawa, tapi Jawa yang jauh dari rumah. Bukan jauh ke Jogja? Jauh. Berapa jauh tu? Dari rumah mungkin 8 jam 9 jam lah. Oh, boleh bawa kereta? Boleh. 8 jam tak bagi. Jogja pun tak boleh? Jogja tak boleh, tak bagi. Masa ni umur berapa nak untuk degree ke maksudnya? Untuk degree. Akhirnya saya request lagi. Baiklah, kalau Jogja tak boleh, saya nak Malang. Malang dari rumah maybe 2 jam, 3 jam. Tak bagi. Tak boleh juga. Akhirnya Malang. Kemudian saya request Surabaya baru boleh. Baru bagi. Oh, Surabaya lagi dekat? Dekat, maybe 1 jam je. Tapi keinginan untuk keluar tuh masih ada lah. Cuman waktu itu ketika saya sedang berada di Surabaya, saya buktikan. Saya tak nakal. Saya boleh cari makan sendiri, alhamdulillah. Oh iya? Ya, alhamdulillah. Boleh makan sendiri. Kita tetap belajar, kita tetap cari ulama untuk talaqi. Kita tetap semangat untuk belajar agama, alhamdulillah. Kita tetap suka baca. Kita tetap suka selesa lah untuk belajar agama ini, alhamdulillah. Dari itu Abuya mulai longgar, mulai dah bagi. Sekarang bila saya izin kepada orang tua, insyaallah tanggal sekian saya nak ke sini. Dah berangkat je. Saya nak ke Uzbekistan, berangkat je. Maksudnya at that time fikiran Abuya adalah takut-takut Husain ni dia tak boleh jaga diri. Itu sebab dia. Ya. Sekarang misal November insyaallah saya dah ke Hong Kong. Ya. Ada bagi talk lah kepada Indonesia. Teman-teman Indonesia yang ada di Hong Kong. Hong Kong. Sampai macam tu sekali Iya. Dan maksudnya alhamdulillah boleh dapat izin. Lalu kenapa saya pilih Malaysia? Sebab yang saya pikirkan pertama kali dulu abang saya ada di sini. Tapi itu bukan semata-mata. Bukan tujuan pertama. Saya tetap cek bagus tak university ini.
Saya datang berkali-kali ke Malaysia, saya tengok universiti ni. Bagus tak? Bagus tak? Bagus tak? Bagus tak? Bagus tak? Saya tengok. Okay, sorry guys. Mesti marah gila diorang ni. Buat bertenang, tarik nafas. Relax. Sebab kita nak tanya soalan yang kita terlepas tadi. Sebelum masuk datang sini tu kan, kat Indonesia, dekat Surabaya, belajar apa? Hadis. Kenapa pilih hadis? Sebab saya kira itu adalah kita sudah jatuh cinta dengan ilmu agama. Kita sudah belajar agama yang serius. Saya cari subjek mana yang paling murni. Yang paling murni, yang fokus. Apa maksud murni? Subjek-subjek yang lain tu tak murni, tak fokus. Tak fokus di agama. Misal pendidikan agama Islam. Okay. Itu tak fokus pada satu subjek. Saya nak yang fokus pada satu subjek. Murni tu maksud dia fokus Pure. Oh. Satu takhasus yang pure. Faham. Lalu ada 2 di sana. Quran dan hadis. Saya daftarlah 2. Saya masukkan 2. Ya, masuk hadis. Ini saya masuk hadis. Tapi Quran hafal kan? Ya, alhamdulillah. Doakan semoga masih ingat. Hafal dengan Abuya sahaja. Abuya sahaja. Uyuh. Gila. Ya, Abuya dahulu didik kami dengan didikan yang begitulah. Mengaji. Boleh jadi apa-apa saja tapi syarat 2 dari Abuya. Nak jadi dokter lah, nak jadi apalah tapi syarat 2. Syarat yang pertama, bisa baca kitab. Tanpa baris. Tanpa baris apa? Kita sebut kitab gundul di Indonesia. Kitab botak. Tak ada baris lah maksudnya? Tak ada harakah. Lalu 2, Quran. Selesai. Itu. Syarat dari Abuya begitu. So boleh baca kitab yang gundul? Yo. Alhamdulillah. Sampai sekarang? Sampai sekarang. Uish, Masya Allah. Baca gundul untuk orang yang belajar agama basic. Tapi faham tak? Harus faham. Faham juga. Tak mungkin bisa baca kitab gundul kalau tak faham. Oh, macam tu Sebab untuk meletakkan apakah dia dhammah, apakah dia fathah, apakah dia sukun, itu harus tahu makna, harus faham. Tak faham, tak boleh baca. Dan ini salah satu cara membedakan mana yang ulama, mana yang tidak. Dia boleh baca kitab gundul. Because it's basic. Ini basic. Kalau ada dia menyatakan dirinya ulama atau memberikan fatwa, tapi dia tak boleh baca dalam bahasa Arab, baca kitab gundul, berarti dia tak ulama. Dia tak ulama. Dia tak boleh bagi fatwa. Tak boleh. Haram bagi dia bagi fatwa. Karena basic. Ibarat bila abang nak jadi profesor, mengajar di mana? Di UK lah, di USA lah. Semua ibarat, semua source kan dia menggunakan bahasa Inggris. Macam mana guna source bahasa Inggris tak bisa bahasa Inggris? Tak bisa baca bacaan Inggris. Faham. Macam mana boleh berfatwa sedangkan tak boleh guna source dalam bahasa Arab? So baca kitab gundul it's basic. Dan Quran tu pula hafal dengan ayah pun hafal Quran lah maksudnya. Alhamdulillah, dahulu ayah di Makkah pula. Hafal Quran di Mekah. Kita satu-satunya yang dipegang sama ayah. Yang lain mereka abang-abang saya semua di Makkah. Maksudnya dia belajar di Mekah. Di Makkah. Quran dan basic-basic agama mereka pun di Makkah. Tapi Hussein seorang je memang belajar direct Quran pun dengan ayah saja. Dengan ayah. Memang projek dari ayah. Uish. Kita tak masuk pondok, semua dipegang. Dari awal baca kitab dari Tapi sebab ada santri-santri lain juga kan? Tak, kita pun mengaji sendiri. Sendiri je. Dibezakan dari santri lain, kita dibezakan berdua. Sebab tu salah satu cita-cita saya adalah punya teman mengaji dahulu. Saya tak pernah tahu macam mana rasanya punya teman mengaji. Dan sebab saya selalu private, setiap kali saya salah, saya tak belajar, itu langsung Abuya tahu. Kamu belum belajar, kamu begini. Sebab itulah kita dahulu rajin. Okey. Awal-awal terpaksa. Kenapa? Teruskan terpaksa. Awal-awal terpaksa, lama-lama terbiasa. Macam itulah. Okay, kejap guys. Assalamualaikum. So, aku ada big announcement sebenarnya untuk korang. So, aku actually dah berpartner dengan Public Gold sebagai diorang punya authorized dealer guys. Okay, kenapa aku buat macam ni? So, kalau kau tengok podcast ni dah lama, kau tahu aku selalu ambil berat, especially tentang finance dan juga investment dan sebagainya. And aku dah lama dah invest dalam emas. So, aku nak invite korang
untuk invest dalam emas sekali. Sebab kalau korang tak tahu, emas adalah salah satu cara untuk kita preserve nilai duit kita yang paling efektif. Macam tahun lepas sahaja, emas naik 40% guys. Okay, almost 40%. Put into perspective, kalau korang invest dalam financial instrument yang lain macam ASB ke apa last year, macam apa 5 ke 6% macam tu je lebih kurang. So dengan gold 40%. And dengan apa yang jadi dengan dunia sekarang ni, dengan segala konflik di antara negara dan sebagainya, emas akan lebih mencarat naik. Tak pernah lagi dalam sejarah tahun ke tahun emas menurun. Tak pernah lagi guys. Okay, so aku nak buat giveaway guys. Aku nak bagi 0.25 gram. Kau boleh tengok apa yang aku pegang kat sini. So ni dia guys. Okay, so ni dia guys, 0.25 gram of official collaboration public gold dan juga kartun Inside Out, korang ingat. So ni korang boleh collect, and sebab ni korang boleh buat collection juga kalau korang nak. Dan siapa yang akan dapat 0.25 gram ni kepada investor yang bertuah, sepanjang bulan Julai ni aku akan run this giveaway. Satu orang akan memenangi 0.25 gram dengan syarat korang invest dalam emas hanya RM100 sahaja. Add on, aku akan bagi 10 lagi pemenang bertuah yang akan memenangi buku investment emas oleh Hafizul Hakim ni, untuk korang dapat belajar lebih mendalam tentang emas dan kenapa daripada dulu lagi mak-mak nenek-nenek kita suruh invest dalam emas. Inilah dia guys, sistem simpanan yang tak akan pernah bocor dan ada nilai sebenar. So aku nak invite korang semua join team emas UCAS, sebab aku percaya yang pertama sekali, simpanan emas ni bukan untuk orang kaya je. Yang kedua, semua orang layak untuk menyimpan emas. Dan finally, aku percaya ilmu kewangan ni bukan untuk disimpan, tapi untuk kita kongsi sekali sama-sama. So kenapa korang kena selain berpeluang untuk menangi emas percuma ni, sebab bila korang join team ni, tekan link kat bawah, korang tak akan dibiarkan seorang-seorang. Korang akan dibimbing, ditunjuk ajar step by step. Mudah je guys, tekan link Telegram di bawah, join sekarang. Korang boleh terus start buat investment bersama Public Gold serendah RM100 sahaja. Dan sebagai penghargaan untuk bulan Julai ni, 10 orang macam aku cakap, dia akan menang buku bestseller Traveller Emas, dan satu orang yang bertuah akan menangi 0.25 gram emas. So bayangkan guys, korang beli emas RM100, korang ada berpeluang untuk tambah 0.25 gram lagi. So guys, jangan tunggu lagi, start sekarang. Tahun lepas je 40% naik, tahun ni kita tak tahu lagi total akan berapa. So klik link kat bawah, jumpa kat dalam, mulakan perjalanan emas korang hari ni.